Oke Bray, bertemu lagi dengan saya Motovlog. Kali ini kita mau nge-review salah satu motor kantang ini. Inilah RX King ya, RX King full chrome style Medan. Oke, nanti kita akan tanya-tanya nih sama ownernya. Kebetulan ownernya nggak mau dilihatin ini wajahnya nih. Ayo kok ya? Ya. Karena katanya malu ya kan. Oke lah, kita akan lihat-lihat dulu ya. Ini King tahun berapa nih kok? 2003. 2003 ya. 2003. Ini udah krum-kruman nih kok ya? Iya, krum-kruman. Ini krom juga semua. Krum semuanya, mantap nih krum ini ya. Ini di krum. Spek mesin apa ini kok? Apakah masih standar atau Standar. standar ya masih ya? Blok YP1. Bloknya YP1. Ya, oversize 100. Oversize 100. Oh, udah tengok ya. Blok YP1. YP1 ya. Udah krum-krumannya. Iya. Terus yang diubah nih kok dari motor inilah gitu. Apa aja yang udah pernah yang diubah mesin dari segi mesin lah? Segi mesin. Ah. Kalau segi mesin paling kalau untuk mesin ya paling ini PJMJ aja nah itu dinaikkan. PJMJ ya. Ini settingan apa lah ya? Harian lah ya? Harian nah. Harian ya. Oke, udah ganteng kali sih ya. Mantap. Kalau ini tahun berapa kok tadi kok? 2003. Ini tahun 2003 ya, tahun 2003. Memang listnya kayak gini kok ya? Listnya memang kalau tahun 2003 ya mungkin kayak gini ya listnya ya. Cuma memang suka lebih list kayak gini, yang tahun tinggi kurang cantik. Yang King punya kan 2008 kan. Iya ya, tergantung selera lah ya kan. Ya, mantap. Oke, ini kita masuk ke cakram nih kok. Piringan cakram ini merek apa nih kok? Bipro itu 1 juta. Bipro harganya 1 juta lah ya. Ya. Wih, mantap nih. Dia nyambung dia sama ini ya. Sama dapat itunya lah. Oh iya ya, sama ini juga. Ini Ya, ini Bipro dapat juga ini, ya. Ini dapat ini lah. Ini dapat ini buat dudukannya. Dudukan cakram ini lah ya. Ya. Bipro ya. Jadi kayak lebih duduk gitu deh ya. Ya, lebih duduk. Kalau tanpa itu nggak bisa dia, nggak bisa pasang. Satu set dia kan. Itu set ya. Mantap. Oh ini kalau ini kok RCB. RCB ya. RCB sekitaran 600-700 kayaknya. Pakai rem RCB ya. Mantap ya ini ya. Di kanan. Kiri kanan ya. Ini kanannya ya. Kita lihat ya. Ini RCB juga nih Bray. Keren nih. Ini udah full chrome style Medan ini. Keren lah pokoknya. Terus kita masuk ini emang udah semi chrome semua ya kok ya? Iya, chrome semua. Kagak kaki samping ini tengah ya kan? Iya. Udah chrome semua ya. Ini juga chrome ini. Kaleng kok ya? Ini memang Ini punya apa nih kok? ini kayak tempahan punya itu. Tempahan ini ya? Banyak yang jual, banyak yang jual. Oh, tadi kukira tadi ini plastik, kan itu kan plastik kan? Iya, iya. Ada kan? Pasti. Ini Oh, cuma iya, iya. kayak tempahan punya orang. Iya. Untuk ini kok, untuk shock breaker nih, merek apa nih? Merek KTC Racing. KTC Racing ya. Ini harga berapaan kemarin kok? 1850. 1850 ya, lumayan ya. Mantap. Oh, tromol juga ada di krum-kruman nih kok ya? Iya, tromol di chrome juga semua. Tromol krum-krum. Gigi tarik belakang kok ukuran berapa nih kok? Kurang berapa aku ya? Kurang ngerti aku. 34 ya. Ini ukuran 415 34 nih ya. Triple SS. Yang depan Yang tahu kok? kurang ngerti aku. Kurang tahu ya. Kurang tahu juga. Intinya pakai triple SS yang 415 ya, yang kecil Iya, kayak rantai sepeda yang ya kan. kecil, ya. Mantap. Ini karbu masih ori kok ya. Karbo ori. Karbu ori, dexelnya udah di chrome ya kan. Ya. Ini bak samping di chrome, semua di chrome ini. Kalau style Medan memang pakai lingkar jari-jari 17 kok ya, kayak gini lah ya kan. Iya, kayak gini lah. Maksudnya bukan style Medan aja sih, tergantung selera sih sebenarnya. Juga ya. Kita punya selera Pokok kayak sukanya gimana? kayak gini ya Nah, kan? kayak gini. Untuk lingkar kok, ini apa kok? Pakai apa kok? Lingkar ini kayak CRV ya dia. CRV ya, CRV Excel ya. Nah, CRV ya. CRV. Ya, ini
Ini style medannya memang ban tahu kok ya. Ya, Mas. Ban tahu ya kan. Pasangannya dia memang selalu kayak gini ya kan, ban tahu. Terus yang depan ini ulirnya ulir lurus kok ya. IRC ya. IRC. Mantap ya. Apa lagi kira-kira kok yang diganti lah? Yang apa? Yang ganjel. Yang Nggak ada lagi sih. Itu aja lah ya paling ya. Nah, Memang style medan kayak gini ya kan. paling kalau mau lengkapi ini loh gagang. Oh ini ya, ini tuh keren juga ya. Ini gagang tempahan punya. Oh ini, bukan bawaan kereta nih Pak. Bukan. Ini tempahan kalau nggak salah ini mereka tempah sendiri punya siapa? Si ini Adi knalpotnya. Oh iya ya. Tempahan ini. Apa namanya kok? Ini Gagang ya? gagang. Ya kalau yang murah kan ada juga. Oh itu yang murah Kalau ya? ini tempahan ini agak mahal dia. Mantap ya, ini gagang katanya ya. Aku bilang gagang tuh kok ya apa? Gagang ini mah gagang tempat duduk. Tempat Buat duduk, geser punya. Kita geser kereta kan lebih gampang pakai ini kan. Oh, kalau nggak pasang kan betul. susah kita gini Susah angkatnya, ya? susah kan. Oh iya. Mantap ya. Mantap nih kayaknya. Kita hidupkan. Oh itu. Gede tuh. Hidupkan dulu ya. Kita hidupkan nih. Settingan ngorok juga kok ya. Ini settingan meternya memang seperti ini Bray. Settingannya ngorok nih. Gaskan dulu. Coba gaskan. Mantap Bray. Oh iya ya. Oke Bray, nanti kita coba ya. Mungkin video kedua nanti kita mau tes ride. Jika dikasih ini sama Koko ini kita mau ngetes tenaganya. Kemarin si Vito udah kita coba ya kan. Ini kalau kira-kira coba tes ride bisa kok. Coba aja, tes aja, nggak apa-apa. Sekarang juga ya kan King ganteng ini ya kan. Coba aja. Nah, jadi Kokonya ownernya nggak mau disorot ini, katanya belum ganteng nih katanya. Aduh. Oke, mungkin lain kali kita sorot ya kan. Ya. Wih. Belum mandi. Wih. Oke Bray, mungkin sekian dulu video kali ini. Kalau kalian suka video seperti ini, jangan lupa tekan like, share, dan subscribe. See you next time video. Bye bye. Kita udah Bray. Sedap ya.